Hello, people. Hello, fellow Nigerians. I and I, Buck inna the yard. My name Eleno. You know how we do with this. Brakadia. Yeah, this na the program wey dey call I the Red. Buck inna the yard. Bra! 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 I the most them, you know what I'm saying? I the step in the area doing the big things and all my day, you know. I man they call me MC Shaggy Boudoir. Respect. Oh, zaga zaga nana. Hey. Zaga zaga yo. My name na me calling me MC the cabaret with the shakara. Brr. Run things, run things. We run things, things no run we. Me they call Lucky Child. Honestly spoken. All right. It's all right. Buck inna the yard. You know me with the program they call I the Red. That is Ojuwa is point. Today is today. If it is not today, it cannot be today. We wait for tomorrow. I don't know what that means. Shakara. What happened, man? You forget your proverb. Man. No proverb, No proverb man. today. Man, we know we are in the change era now. Have to worry. We are in the Continue with this change. language. We go continue. Go see how far we go go. No, no, no. I don't do reggae. I do India or Lebanese because I grew up in Lebanon. Okay, okay, okay. Okay, okay. Sorry, ladies and gentlemen, I'm very happy today. You know why? No. Yesterday I was in this market, Kpongbo. Akpongbo. Yeah, Akpongbo. There was fire now. Oh. The fire was close to my car, but I ran away. Okay, okay. Yes, now so. Is it your small car, the very small one that you can push and pass? It's the jeep. Oh, okay. You know that small one, only him dey burn by himself. It would have been a double wahala. Oh my God. Oh my But let us help me and let us thank those people yesterday that put that fire to a quench. Okay. Because the fire was, that fire could have, the whole Lagos of yesterday would have been on fire now. Yes, yeah. You know now. Okay. Ambode was very worried and was calling, "Please allow me to enter before you burn this Lagos. I have not entered, you want to burn it." Okay, okay, but you seem to be forgetting that the fire that burned was not yesterday. It was day before yesterday. Was it day before yesterday? But sometime in the week. I can't remember the particular day. But there is a sometime in the week. yesterday in the talk. Yeah, yeah, sometime in the week. Okay, yeah. Let it not be that you are referring to the fire that burned in your area, the fire that burned in the If we leave these two men, God bless only dem dey the show, we be spectators. Yes, that's because you've not been to Lebanon. I no wan go there. You have not traveled far and wide. What's wrong with you? I've traveled far, many wide. My man, these things I talk like this, I don't understand. You see now, this is what we say. This is somebody that has traveled far and wide. As I come into this country, please. My man, try, my man. Try, try. So even if na Cotonou speak. I just go to India now. Yeah. Yes. So you think I never been to India before? You know, I'm the British one here, so I'm gonna try as much as possible to do all I'm gonna say today in British. You got what I mean? So the first program we dey behind now today. Lele. Yes, Shakara was talking about his car that almost got burned in the fire sometime in the week at Akpongbo side. Yeah. Yes, but this time it's not a car that got burnt. Yes, we see two boys dragging to enter bus. We don't know what happened to two of them, but they were dragging. Let us look at the video and then we'll come back to us. Cheers. The family no come find am. They come go Wafia. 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 Small thing comes in big, sorry, big things come in little packet. Yes. You think you can just take the small boy money and you want to run? What's wrong with you? But this thief, thief na from grassroots na e start. You know say for Ijesha Agon, wey dem dey say thief. So one guy don carry okada, wan go thief for supermarket. He park the okada, enter supermarket. Before he come outside, somebody don thief the okada. Serious. Everybody for there. Na thief, he don already thief things. As he come outside, he no see okada. He come drop the things. Dey hala, "Thief o, my okada." That means thief, thief, thief. Yes. And for Urhobo, they call am Ogichogi. Ogichogi, Ogichogi. Thief, thief, thief. You know say na all this is na make dem stop to dey use long wire for generator. Yes, now. You get the, for Warri those days, you get the way your wire go take, your wire go long. You go dey house dey wash machine. The next thing, your generator sound go come dey far. Go dey far. No be far. Dem no dey thief am immediately o. Dem go carry am. Go dey far, dey far, dey far. You go dey go up. Like, only you go dey go say, "Ah, somebody use all the cover my generator." Before you go there, they comot the wire. Fiam! They go come again, no. That one, no, they even for when I dey for campus there, when they want thief your gen, they go come, they go bring another long wire. Na teaching practice you go, which campus wey you dey? When they want thief your gen, that small tiger gen, they go carry am come. They go bring one long wire. Before you see, you go just see your light for your house just go up and up. They don connect am. You know say normally when gen dey work, you go feel say, ah, normally if you just shake light, you feel say na that light shake. Small time, you go see am say the light dey reduce. Oh, small time. For your mind, you go say, "Ah, NEPA don bring light." 'Cause the noise don go down. Somebody don be off gen. Right, somebody don be off gen. But na like that your gen take go. Oh boy, talking of this thief thing, dem even for inside bus, wey be say all these pocket pickers. Even na from this boy dem take learn am o. Dem dey pick, pick, pick. Boy don dey succeed finish. As he just pull am, pull am, the person come notice am. The person no come look o, but the person just touch the hand. Whose hand be this? Say, "Bros, bros, wetin be that? I wan check whether I get handset." You know what? Na Lagos thief. Na Lagos thief. Real, real, real Warri thief. Na dey thief your fowl wey dey alive. As they thief the fowl still dey waka out. They first carry am cut one leg, roast am. The fowl go dey waka with one, with one leg. They stroll with one. They dey chop am small small. Yes, na. After, if you come here, they come cut this feather comot. Yeah, you know. And when you go buy the fowl, they go praise am. Ah, Mama, look at where you buy fowl. But this thing wey Shakara dey talk so, yeah, like Yomi, Yomi Casual, for Warri those days, dem dey fry fowl wey dey alive. Dem just cut, dem just break one of the fowl leg. The fowl wey dey alive, dem go fry am take drink garri. Oh, boy, no wonder it's black. Shaggy said, "That's what I like." But you know say this thief issue, e get the way they say don tey. And e get one joke wey I be hear those days wey they say three people go thief. Hausa, Yoruba and Igbo. Dem wan come try to open person door. You know those days wey be say your window, one window dey near near door. If you just, in case you forget key, if you just chook hand, open am. Yes. So Igbo man na first dey try to open. Na Igbo man house, na him hand knack something. Igbo man say, "Who's there?" He guy shout, "Meow." And Yoruba man go, "Oh, that's my cat." Yoruba man come say make try, hand knack something again. "Meow." Say, "Who's that?" Say, "It's my cat." Na him Hausa man, dem come say make him try. Na him own hand go scatter television. That Yoruba man shout, "Is somebody there?" The Hausa man come answer, "Oga, me too, I be cat." But you know say this thief matter. No be only people wey be like say dem dey enter bus na the thing dey affect. Yeah. E get one wey dem say dem charge somebody to court, say because say the guy thief only three tubers of yam. Shey? Three yam. Dem come charge am. Na dem carry am go court. Court yam. I don't want judge. So that three tubers of yam. So the judge no get work. Two bars. Two bars. How much? If the person come thief motor, go. Elenu. That mean say all of una wey dey say una don taste poverty, una never taste poverty. If you see poverty wey I don taste, if person thief your three tubers of, you know say na your life na e carry. Okay, oya, go carry am go court. Oya, go hear the story. Go see the headline. Dem don charge man to court for Badagry for stealing three tubers of yam. Egbele. One 29-year-old applicant, Sunday Sulaiman, don appear for Badagry Chief Magistrate Court for Lagos State because im thief three tubers of yam wey cost 1,200 naira. The accused commit the offence for Agbalata Market for Badagry. According to the story, Sulaiman buy two tubers of yam from Yetunde Ajala, but when he notice say Yetunde dey look another place, na im Sulaiman come quickly kolobi three tubers of yam join the one wey he don buy already. So as he wan move, na im dem catch am. The whole matter be say this guy fowl don lay cook egg. Wetin me I wan understand now be say he thief three tubers of yam. Yes. You hear the accolade of the person wey wan judge the case? Chief. Chief. Justice. Magistrate court. Chief magistrate court. Wait, wait. Work no dey. No case for the man to judge. My guy, you don go. Carry yam. You know wetin that three tubers of yam lead to? Whether the guy na their last food wey wan feed the family. Somebody come starve, come even die for the house because of say no see food eat again. Some people, I don see people wey dey buy yam keep for their house. They dey use ruler measure am. Na teacher. This week, teacher. Like that. You know whether they don measure the yam for like 2 weeks wey they go chop three tubers. Then you go wait for. Shakara, no, no, this one go market, go buy. This one wey you talk so, eh? This one you talk. Tell me say you don see when you dey drink. No, na people dey drink. Shakara, you get this story. When you dey drink, when you dey drink, or your father, when you dey comot, you go measure him drink. Keep, go measure am. Na here I leave this drink o. If e reduce, when I come back, na you. We dey do am na. That time when you know say my ogogoro dey white. Yes na. So when he comot, we go carry ogogoro drink, come put water. So na the thing the same thing. But let me fit drink am like. Emo naro. Once my papa wan call you, he no call you on a name. He no on a name o, but he come say, "Where these children?" Make no say wahala don dey. Before, if he dey happy, he go just call. Correct. You call. You go call. But why e be say if all these rich men dem steal big money, say somebody steal 3 billion naira, dem go carry am go prison for 2 months, and the prison go get AC. Then after he don come out, dem say make pay half of the money. You never hear say somebody thief. Wait, wait, you never hear say they put poor man for prison before. Poor man dey go cell. See this one, dem carry am go court for three tubers of yam wey he thief. Lucky. Why? If you three, seriously, I no dey laugh this kind thing. If you thief million, Shaggy, if you thief million, they come go put you for cell. Wait, so that na degrading na. That na degrading. A whole 2 billion. AC suppose dey. That money is big. Big. They suppose respect your big boy stealing. No, they suppose respect your thievery. Your thievery level. Okay, so that means this, what are we saying? That means this 2 billion. You know what you mean to thief 2 billion? You dey hear chief magistrate judge. They promote. They judge three tubers of yam. Na call Aba. Even police nowadays sef, if you thief, if you get the way suppose to thief, Queen of England suppose to escort you go prison. Shake you say, "My guy, you try." For police nowadays, police nowadays dey vex. If you thief some kind thing come, carry come arrest you, they go beat you. So why they, but once you thief better money, ah, the way they will tell Shaggy, no be only police sef o, even prisoners. You know say dem catch you go prison, they meet prisoners there. Yes, na, they come ask you wetin you Dem first ask you wetin bring you come. If you come say, "Ah, na thief o," wetin you thief? So you go thief yam. Oh my, you dey spoil our name for outside. You dey spoil our name. You dey thief yam. Meanwhile, if you be thief wey dey watch now, you get hope say these guys dey encourage you, abi? No worry, no worry. They go beat you. You cry. Your left ear. All right, now say we take enter, say we enter bus side. Say we watch this video. Make you see how reckless drivers dey take dey park, how impatient driver, driver wey no dey, when their mind no cool down, they say yes. Anyhow, anyhow. Make we watch this video, make we see as e go. No, no, just. Just reverse back. So if you go back, you go that side. Turn like this now. Oya, turn like this. Oya, you go like this. Ah. The next one, I tell you say wait, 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 wait. You no fit wait. Oya, madam, oya, come front. Oya. Why you no go clear am? See, tell me why e be say road safety no go dey carry people dey go psychiatric. Na true. Tell me why. So tey now, you no go need last man dem dey work again. Yes, na. Anybody wey fit control motor, just control. Yes. Wait, wait, for drivers dem. For, shey na Toyota, abi na Toyota for Oshodi Road? Yeah. If you dey go Oshodi from Sele, Toyota. Toyota, na be wey you go take climb bridge go International Airport. You know say one crazy man dey control road there. Yes, na, I remember that one. Every evening, around 4, from 4, he dey climb 4, close 8. Na crazy man o. But if you no listen to him, you go start for, hey! I tell you wait, wait, wait! Come on, pass. Oya, pass. Come pass. No, no, no. That one na craze. Eh? You know what? Well, sorry to say this. So sorry to say this. If they come from CMS, you don pass. If they come, you go see one guy. He wear this. Oh, this. That old man, that old man no get it. Back I dey see, no, one guy get one hand. The man get it. Eh, that man no get it. Oh, wey dey always dey vex. Dey squeeze face. Okay, okay, okay. You know, he wanna, if you don vex, him voice dey lost. You know, see, you know, look. Eh. Shaggy, that man do something give army man one day. Oh boy, no go find drama. The man just like this. Army man motor dey, him block the motor. You know say normally as if hold up dey, some motor go wan go cut enter. Yeah. So na army man motor wey wan cut enter, the man dey there. The army man dey use the motor dey push am small small make e comot. Him like this. For him mind, today you go dey there. Today. But lucky, na we wey dey bus, we wey dey bus, na we see wetin him dey see. Then one man say, "Na army motor, na army." This old man no look o. As he hear "na army," he just waka go front. You know, that word alone, omo, na army. That word army na password to correction. Your head go all boot, boot, boot. Meanwhile, all the danfo driver dem wey dey park anyhow, dey park, dey block people. And I try, you know that Doyin wey I dey pass link to go my side. Yes. Bus come park, block road. Me, I comot for road, na me I pass. I dey horn, horn, the guy no gree. Now I come down. As I go meet am, the guy say, "Wole, wole, my two." I say, "Ah." I say, "Get out!" You dey Wait, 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 wait. Before we go wole for this bus, we go come back on this. Okay. We go drink small water, we dey come back. Una welcome back. This na Eye Dey Red, and as we dey talk am, na here we take dey do the thing wey dey totori for your weekend. Shakara be parking motor for Orile bus stop. Come go enter bus. The guy say, "Make I enter." I say, "No, see my motor, why dey hold for you, see, dey block me." The guy say, "Yeah, wait, wait, only two passengers. I get two passengers, no worry, no worry, relax, relax." You no know wetin you for do. You for enter the bus, sit down, drop for the next bus stop. So that you go go from there, you go trek, come back. Maybe if I go come out, they don move the motor. Seriously, some driver, they need test. They need to carry dem go psychiatry hospital. They even need flogging. Better flogging, better one. Because if you notice, because some people, whether from club, they don drink finish, then they come. You understand? So they no dey normal. You understand? I don see where person drink finish for club. Drink finish, enter your own car, sit down for the car, drive peacefully, go back of trailer. When they park 3 days, dey for road. Now they say, "Na why? Which kind hold up be this?" So, yeah. Serious, so, my brother, so anyhow, as even, you know say till the next morning o. Till the next morning. Na one last man come wake up. My guy wake up say, "Na why the go slow reach this morning?" I know say get some kind waking up wey go wan wake person, fit turn fight. Oh boy, seriously, na this kind wake up say, "Leave me, leave me." Na some guys gather. This one na football o. When boys gather say they wan play ball, na somebody just come say he be all and all. Na he seize ball. Eh? You seize ball? Yoruba boys, trust them. Yoruba boys can argue say they wan fight. You go wait, I no see the fight. Mo watch wetin happen for here. Mo watch wetin happen for here. Hey, you down the bench. Come, see. What I lost you? Ọ̀gbẹ́ni wo? Kí ló ń ṣe yìí? Wait, one by one, one by one. Una dey come one by one. See, wait, so these people just waste my time, waste everybody time. I dey wait to see fight. You know, I don notice one fight with area boys, especially this Lagos area boys dem. Their fight, e just be like invitation of crowd. Yoruba boys, say, "Una come, una come o." Yoruba boys, you mean? Once they wan start to dey fight like this, they dey call people. Ah, ìwọ, máa bọ̀, máa lù pa, ah, máa bọ̀, ah, ọlọ́run, over 1 hour. I don see where they dey shout, where they quarrel. Wetin they dey hear only na ìyá ẹ. Ìyá ẹ, that one tell her, "Ìyá." I no know wetin their mama do there. Then Yoruba fight, na mama dem dey call. Ìyá ẹ. Over 2 hours, ìyá ẹ, ìyá ẹ. Na dem dey pass sleep o. Na so I see two wey be say dem dey do all this kind of noise. Everybody think say dem wan fight. When dem don do gragra, do I say, "Ah, you war." If not that the time is 4 o'clock. Ah, what I will have done to you, oh. In short, fún mi phone number, eh. Ah, tomorrow meet me here by 2. Ah, I will kill you, ni. Dem no dey ever fight. See, if we say make people parents begin swear for this Yoruba boy, because you just dey house, somebody find your trouble. The next thing you know, they say, they no born your mama well. Ah, what, any mama wey dey for house, even go na mama good na some wey dem wan cause, they dey settle down, dey cause your generation. Àbí kò fẹ́ da fún yàrá yàpọ̀ nípa bàbá èmi ò bá sọ yàrá yà ẹ fẹ́ ṣí eré àbí. Wetin concern my grandmama and the talk? Na 14 generation. Like 14, 82 generation. I like my area, Warri. Hey! See, one fight, just start like this. Warri, they talk too much. See Warri fight. So boy, I go blow you. I dey warn you. I dey warn you. I dey warn you. I don already blow am. You don blow am now. Well, wetin dey vex me for Yoruba boys, but they explain how they want to beat you. Ìwọ, èmi bá ẹ sọ̀rọ̀, ṣẹ́ ni à. Màá bend down, màá stand up, màá fún ẹ left and right. Màá fún ẹ 2 4. Who can be 2 4 again? That means if they want give their chance, they need to write scripts about their. He wan make the guy imagine the beating. And when Yoruba boy wan fight person wey he know say go beat am, he go come dey call people to come separate them. Say, "Ẹ máa wo, ìyá Kamoru, ẹ máa wo. When I dey look am o, Baba Bisi, ẹ máa wo. Ó wá jà máa nà ó sẹ̀, when I dey look am o." They use dey call people, when I go separate them, when I use sense, this guy go beat me for fight. You know say when they call people like that to come gather to watch fight, no be everywhere people dey gather to watch fight. People dey look at, when I even Some people fit gather for somewhere, but they wan gather to see how they take kill person. Why you say so? Oh boy, na this one happen wey be say dem just say dem wan stone two couple, boy and girl wey dem go soon marry. But body do dem anyhow, dem come go Kerewa. Oh. As dem do torchlighting before marriage, na dem put dem for center, gather people, gather stone. Oh boy, if you see wetin dem do these people, mo hear the story first. Dem don stone couple to death because dem dey do kerewa before marriage. Kai, see matter. This one happen for inside ISIS area of Mosul for Nineveh. Una know Nineveh na where Jonah run comot from. Be like say that place no good at all. People gather like ants wey wan lick sugar, all to sit down look how dem go take stone this man and this girl die because say dem commit fornication. Hey! One Islamic State militant na im bring paper out, e come dey read the charges of the fornication against this couple dem. When e yarn the matter finish, na im dem come begin carry plenty plenty stone. Dem come begin stone this girl and this boy until dem die finish. So, can you imagine? See life. Na the two of them, na dem decide say they go test the tools wey they wan use for marriage. You know say e get some tools wey you go buy for marriage. Yeah, I wan go buy motor. You say man no want man, and you no want man. And you no want man. They come decide to want man, come stone them. Die. And this happen for Nineveh. Na that place, na that place dem say wan stone one woman to death wey Jesus. Nineveh na, wey Jonah run comot. That kind thing no fit happen for Na ISIS dem do that kind thing, Naija. Na the same country again. For Nigeria, wey be like say na your man go dey call you. The girl don get belle. Let her get belle before you marry. Make she get belle o, you know these days girls. What of Igbo? I don't know wetin dem use their womb do. You know say Igbo guy. They dey do marriage o. Igbo guy, Igbo guy first, he go give you belle. When the belle don enter, they go pay half of the bride price. Correct. To confirm if the pikin na boy. If na boy, they complete the balance. They no be boy, they tell say, "Let it be half like that." If one boy will complete it. But you know say na konji na dey cause that thing. Honestly. They no fit wait till marriage. But e get person wey be say im own case worse pass that boy and that girl wey go dey crack each other before marriage. This one wey be say he be mortuary attendant. So every girl come dey run from am. Na him say, "Man, as far as some kind dead body wey sexy." God. You know say dead body, God. They dead body no get. Make we watch the story first. Dey craze. Dead body sexy. Tender wey dey do kerewa with dead body. Like say na kerewa matter full ground today. One Ghanaian mortuary attendant, him name na Shakur Lucas. No be Tupac be this o. This guy shock the world when he talk say he dey do kerewa with dead body. The guy say he dey satisfy him sexual needs by doing kerewa with dead body wey dem dey bring come him care. Lucas say since girls no gree date am because he dey work for mortuary, He come kuku think am say how he go take dey help in agro ministry. Na the guy begin dey help in sexual agro by carry one the dead body dem wey dem dey bring come mortuary. The guy say if I ask babe to friend me, dem go dey fear me say I be mortuary man. Say if I do anyhow or if dem go do anyhow, me fit kill dem. So me come dey stranded, agro dey kill me all the time. So wetin I dey do be say, if dem bring fresh female dead body wey fine die, I must make sure say I satisfy myself, no long thing. No, and na many many times I don do am, na so Lucas talk. Currently, I no get wife, and since dem born me, I never kerewa fine girl. So na opportunity, wetin I no fit kerewa wey dey alive, I go carry am wey don die. Lucas talk say to work with dead body na talent wey God give am. There's nothing wrong with that. So to watch dead body na talent, abi? The guy dey do kerewa with dead body. You know, yeah, wetin he talk say if he toast girl, dem agree. So him dey wait once the girl die, he go come do wetin he plan to do. Na who dey enter for mortuary as we oh, look out, oh, look out. Now when the dead body don dey sleep, look out, come dey sleep. Somebody enter for mortuary. He go open dead body. Somebody do dead body. Lucas do dead body, dead body. You know, man, dem come dey do kerewa, kerewa, kerewa. Oh, oh my God. Everywhere, everywhere, anywhere, sha. The guy this thing dey stand, sha. He go stand now, but my own, I never stand. Oh my God, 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 God. No, see, the story dey too many today. If we say make we talk everything wey dey our hand, we no go comot for here today. But make una join us same time, same station next week. If una wan see better, better thing, make una no forget to follow us for Twitter. Wey be at I dey red. At I dey red. Yes, at I dey red. That's all, that's all. And also send us email for I dey red at wazobiatv.tv. Then our Facebook. Please do not kerewa dead body, please. At all. I don't know. Please. How your phone stand, but anyhow, anyhow. Kerewa, kerewa, kerewa. Look for kerewa, kerewa, kerewa.